Qua non ci sta niente Don Raffaele, avevate ragione voi La bobbina qua non ci sta Eh no, non ci sta E allora se la bobbina qua non ci sta Voi a che cazzo servite? Eh non lo so E se vi devo dire la verità La musica che avete suonato fino ad essere O mi è piaciuto manco no Mi favorito il mandolino che ve lo voglio scassare in casa San Gennaro Papà Oh mamma mia guardate qua Oh madonna, madonna mia Ma che è successo qua? Niente papà Ma come niente papà? Ma che mi pare che s'amico? Qua c'è stato il terremoto guardate qua Signor Natale Il professor Raffaele qui presente Ha avuto una crisi Una crisi artistica Ah una crisi Si, lui si è fatto una suonata col mandolino E non gli è venuta bene E nell'arrabbiatura ha scassato tutte cose Ah ecco Ma io quello che volevo dire a signor Raffaele E' che noi sicuramente ci rincontreremo Ah ecco E quello che non è successo adesso Succederà domani Ecco Ci rivediamo eh Con lui Guardate qua Guardate qua Ma questa non è una casa Queste sono macerie Qua c'è stata un attacca aerea Di fortezza volante Sentono poco Senti Guarda là come si è combinata Senti a papà Non è mo' che uno si ingaccia Ma tu sai che ti voglio bene E te l'ho detto migliaia di volte Ecco Tu devi stare tranquillo Vedi non è per i mobili Che oramai si è scassato Tutta cosa Ma io figuravo Io già volevo chiamare un artichecco Chiamavo un artichecco Di quelli moderni A faceva una bella casa per te Per te Perché tu hai bisogno Di un periodo di riposo Ma tu hai capito Eh Quei criminali Quelli mi volevano ammazzare E lo sai Per che cosa Fucessi Eh eh A boppina A boppina La boppina A boppina A boppina Ah Ah La boppina Ma hai capito Ma Ma che Sì sì La boppina La boppina Ma capisci La boppina Raffè Raffè ma tu una volta Non mi hai detto Che a dire una mica A un manicomio di sandarita La bionda La bionda Ma che dici La bionda La chiave dalla boppina Ah Alla di me mamma La bionda La bionda La pace potola La bionda La bionda La bionda La bionda